وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. Musiɓɓe yiɗɓe toolodaaɓe maa wonaaɓe e tintondireede ka ɗerol meɗen ɗoo, ka tooli mon ka toola. Haray hannde kadi ko welo welo njano wonmi e jooɗaade yeeso mooɗon ɗoo fii tintodugol e mooɗon maa yewtidugol e mooɗon. Battane haray ɗii piiji fewndiiɗi ɗoo, haray miɗo reeni non hiɗon buy hiɗon ɗoo, mi salmitike on, on fop, mi jarni on. Mi ñaaganike en Alla yo taw ko jami e kisiyee woni ko heeri e meɗen nokku kala ka wonɗen e saa'i kala mo wonɗen e muɗum. Haray mi hiwro on ɗoo yer ɗii minitaaji 3 wonɗi e hikkude ɗoo, mi jaabitoo on, maa mi salmina on kadi no mi wi'iri non. Binta, mi yi'ii hiɗa ka ɗoo, mi hiwrike ma, maa ɗum mi hiwritike ma. Wano non kañum kadi, jaajan maa ɗum yumma am Binta Kalil, mi haynike ɓe ɗoo kamɓe kadi. Mi haynike ɗoo kadi Tuuba Mbakke, moodi miɗo haynaade ɗoo yimɓe bus, ɓe tawata haray miɗo weltanii ɓe, miɗo weltorii ɓe. Naam, Hajja Rey, onon kadi mi haynike on ɗoo. Waɗon doy kolloy mooɗon koy wota koy muusu. Wano non kañum kadi miɗo haynii ɗoo, kañum Aysat Boobo. Miɗo reeni ɗoo, ko woni mi haynaaki ɗoo taw ko Ceerno Iisaa wontiranɓe en ɓen Suisse. Mi anndaa si tawi haray ɓe e jam, miɗo torii Alla yo taw hara ɓe e jam. Mi yaali ɗoo kadi Son Altesse, Son Excellence, maa Sa Majesté, mi haynaaki ɓe ɗoo taw. Miɗo anndi non si mi lintii ɗoo innde woɓɓe, mi accii woɓɓe goo, seytaane waɗay, donc haray on yaafoto si tawi mi wowlii innde woɓɓe goo, mi yeggitii kadi innde woɓɓe goo. Mi yaafino e mooɗon kadi o retard mo waɗɗen ɗoo ko 30 minutes duwanoɗen fuɗɗanoode, kono retard waɗi, no tawata non haray ɗon anndi. Fuɗɗagol ngol jooɗoo yeeso mooɗon ɗoo yewtere hinaa muraadu welndu fii. Surtout non kadi si mi annditii, kono wonɗe yehirde non wonɓe e ndaarude tawooɓe ko jooma ganndal ɓe, maa ɗum jooma faamooɓe, awa mi yi'i ɗoo ko to Iisaa ɓe yaltitii ɗoo. Ko saɗi mooɗon ko tooli, moodi Iisaa no mi wi'iri non haray yewtugol yeeso mooɗon ɗoo hinaa piwun welkun fii. Haray on tino huli haa wota bonnu, kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓay haray ɗon annditani neɗɗo on ko neɗɗo, ko faljoowo, ko waɗoowo kadi ellaaji. Haray miɗo anndi on felataa lan panndi. Donc hannde ɗoo kadi hiɗen fottitude ɗoo yewtugol fii ko ko fewndii ka leydi meɗen. En wi'ii o direct meɗen ɗoo ko décryptage. Jooni non o décryptage ɗoo ko honɗum wonɗen e waɗude? Haray non gibi ɗoo accon hakke mi itta commentaire ji ɗin, hara mi ndaaraali fii no wedditoren. Donc haray ko honɗum woni décryptage? E maanaa en waɗay woni suɓugol, siiwa, senndindira, yewta, ɓurta fensitude moƴƴa, senndindira guɓe e conndi fii ko ko fewndii kon ka meɗen e piiji feƴƴuɗi ɗin gaanin ɗoo. Ko honɗum woni ko feƴƴi ka meɗen gaanin ɗoo? Piiji buy waɗi. Si en fuɗɗike gibi yontere nden feƴƴunoonde nden fuɗɗi, en anndi condamnation Foniké Menguè on waɗi, en yi'i kañum kadi ɗi vidéoji ɗi ɓe militanɓe RPG waɗi. En yi'i kañum kadi ko honno tawiri ka ministère, kañum Mouctar Diallo, goɗɗo goo wattaama ɗon, en yi'i kanko taw fii makko, taw fiyaake makko yewtaaka. Hinaa ɗum ɗoo woni ko woni important on. En yewtay tun woni ko honɗum feƴƴi e yontere nden. Si aren non e yewtere meɗen nden. Hannde ɗoo mi ɗuuɗataa yewtude haray moƴƴa. Hannde ɗoo vidéo meɗen on hay so juutay, hinaa yewtere an nden nde tawata ko hannde mi woni on nde yewtude ɗoo. Mi yewtay fii ɗen yoga e toɓɓe. Hannde ɗoo ko honɗum ɓurete yewtude ɗoo fii muɗum? Ko ko feƴƴi kon ka Sénat français. Nde yewtere nde tawata sénateur ɓe interpelli e maanaa ɓe lannditi kañum ministre jo français jo on taw ɗon ko mo ɓe innata on ministre de l'Europe et des Affaires étrangères. Mi sikki ko Jean-Yves Le Drian woni ko wiyete. Eɗen anndi non Jean-Yves Le Drian woodi vidéoji makko bus ɗe ndaaruɗen gaanin ɗoo, ɗi tawata en yewtino fii majji. Kono hannde ɗoo wota haɗu kadi yiltitoɗen e o vidéo ɗoo mo mi faalete haray yen yilti ɗoo taw yen yewtude fii makko. Mi faalete haray yen yiltito taw e yoga e toɓɓe feƴƴunooɗe ɓaawo ɗoo. Haray on yaafeto non no mi wiiri non, o vidéo ɗoo o juutay, kono hinaa yewtere an nden direct juutinta mo, ko fii e yiltito ɓaawo. Ko honɗum wonɗen e yiltitanaade ɓaawo? Hiɗen anndi haɗa non si en waɗiino vidéoji en fuɗɗorayno taw yewtugol ko feƴƴi kon, maa heɗintinen jamaa on ko feƴƴi kon, si yewten ko fewndii kon. Ko honɗum wonnoɗen e waɗirde ɗum? Ko fii yo jamaa on yo njuɓɓudi ndi waɗu moƴƴa. Woɓɓe watti en felude ɓe inna vidéo on o juutay, wi'uɗen jooni en accu ɗum. Ɓay en accii ɗum ɗon kadi ko honɗum waɗi to yeeso? Woɓɓe watti arde fela en ɓe inna ko ko wonɗen e arde haa e nokku yewtere nde ronke lannitaade nde, ɓe inni ɗum ɗon moƴƴa. Donc ɓen ɗon tawi hari kamɓe ɓe alaano ndaarude aranun wondema men yewtayno ko woni e waɗde kon. Men acci yewtugol on kañum kadi woɓɓe wattoy aroyde kadi inna wondema yewtere nden ɓay nde yewtaaka, wota men accu haa ko waɗata ko waɗa si men yewta. Jooni non kadi men fuɗɗike yewtugol ko tawata hino hawritude ɗon kañum kadi felooje goo yaltiti. Alaa kulle haal, haray ɗe yewtude mi anndi mi wi'ay ɗoo non tun, alaa kulle haal ko to Isaaka wontiri ɗon, o inna wondema ko phrase en fétiche on. Donc haray mi faala en yiltita ɗoo, heɗitoɗen audioji maa vidéoji seeɗa ɗi wannoɗen gaanin ɗoo, inchallah. Walline fondo meɗen on. Ko hannde non ɓurɗen marde doole. Mi yewtuno en e vidéoji feƴƴuɗi wondema on sikku tun nguu laamu, ngu halorii nguu laamu. Non, non. Ko hannde ɓe ɓuri tampude, ko hannde ɓe ɓuri sonjaade. Ɗun ɗon non en yewtay fii ɗun ɗon janngo si Alla jaɓi. Mi addana on ɗoo seedeeji buy. Mi fuɗɗoo kadi no mi woowiri non tokkangol en ka taƴunoo ɗon taw si yewten fii ko woni ɗoo. Bon, accee non taw no woodi ɗoo kay waɗaali taw. Mi anndaa si ɗon nanude. Est-ce que ɗon nanude lan taw si continue en ɗuma on? Parce que hari woowi ko ɗun ɗon taw mi lanndoto on, kono hannde ɗoo kadi en fuɗɗike o direct meɗen ɗoo avec un peu de retard. Donc sabu o retard ɗon, perturbation ji aray waɗay ɗoo. Hiɗon nanude lan. Binta, mi yiɗa noddude ɗoo Aziz e ɓeyngu muuɗum Fabi. Way Bappa Aziz, Son Altesse, mi yii kañum kadi Son Altesse hewtii ɗoo. Est-ce que no nanaade? Ok, parfait. Woɓɓe inni ɗoo Ibrahima Kapi, ɓe inni no nanaade. Donc, si ɗon nande kañum kadi audio wonaa ɗoo e waɗeede on ɗoo, est-ce que mo nanaade? Haray on yaafoto moƴƴa yewtere nden, mi darna nde waɗoo no mi wi'iri non, wota on hula. Donc, est-ce que audio on hiɗon nande mo kañum kadi moƴƴa? Ok, merci beaucoup, Madame Bari Aminata Beltoni, merci. Est-ce que hiɗon nanude audio kadi ko mo woni e jouinde kon? Oui, le son est bon, ok. Si le son est bon, on va continuer. O audio mo mi écoutini on ɗoo, ko waɗunooɗo le 28 novembre 2020. Kono mi woni e fuɗɗoraade ɗoo, ko fii en évolue, mi faala non oo ɗoo, yo watta yila moƴƴa e o vidéo mo wonɗen e waɗde ɗoo hannde. Si en wattanii yila e oo ɗoo moƴƴa, en waaway faamude moƴƴa ko wonɗen yewtude kon, annden ko honto fokkituɗen, annden kadi ko honto iwɗen. Ɗun ɗoo ko le 28, waɗi le 28 novembre 2020. Jooni mi faala kadi en heɗito, si en feƴƴii o 28 novembre ɗoo, heɗitoɗen kadi o vidéo wonɗo e arde ɗoo, tawnooɗo ko waɗanooɗo le 29 novembre. Donc, bimbi ñande oo ɗoo. Ɗon annditi ari, arno e saa'i, mi acciti waɗugol vidéoji, sabu moneeji e satteendeeji ɗi mi wonno hawrude e muuɗum. Ɓay mi artitii, mi fuɗɗitike waɗugol ɗin vidéoji, ko e mois de novembre ɗum waɗunoo. O vidéo mo waɗɗen ɗoo jooni, o gayni fijude, kono ɗon wonnoo mo men fuɗɗitori on. Hikkunooɗo ɗon on bimbi nden ñande, mi faala en heɗito oo ɗoo kadi, inchallah. J'assume très bien ko mo woni e wolde ko. Faalaaɗo yo wi'u ko mi ethno, faalaaɗo o no wi'u miɗo opposude yimɓe contre yimɓe. Au contraire, mi faala ka réconciliude yimɓe ɗiɗo. Tawɓe na haanunooɓe piirugol. Maninkaajo e pullo waawataa piirude. Haanaa piirugol. Sabu ɓee ɗoo ɗiɗo ko histoire wonɗo entre maɓɓe on e lienji ɗi ɓe mari ɗin. Si en ndaarii ɗoo hannde ɓeynguureeji meɗen, ko njelo tawata hino mari ton denɗiraaɓe tawɓe ko ɓe yettetee, ko Keita, ko Kanté, ko Traoré, ko Condé, ko Cissé, ko Diakité, ko njelo. Tawooɓe hara ko pulal ɓe wowlata, sabu neene maɓɓe ko pullo. Maa hara neene maɓɓe ko maninkaajo, baaba maɓɓe ko pullo. Ɓee si innaama yo piiru, ko hombo ɓe yananta? Kono on yii Kuruma, on yii Donzo. Ɓee, si en waawaali udditude gite moƴƴe annda, e woɓɓe goo no ton yedditiiɓe hoore maɓɓe Kamara, alors que en réalité, mi arano en o histoire ɗoo moƴƴa détaillé mo. Ko ɗum si miɗo faalaa doyen Julde, miɗo noddi ɓe ɗoo publiquement, fii yo mi waawu humpondirde. Fii en waawu rétablisude histoire o moƴƴa, waawon anndude gere on honto o fowndi. Waawen anndude moƴƴa infiltration mo jogiɗen on e o division mo wonɗen waɗde ɗoo, ko laamu ngun o wallitotoo. Annden si en jogondiraali, woni ko wonɗo e patrimoine bâti public, wonɗo woni ko e ɗuma mum personnel, fop ko yaltintee ɗum ka muɗum. Monopole on ko woni e wiide ɗoo jaɓitay ko honɗum? Ko yo taw hannde kadi onon ɓee wi'uɓe ko njulaaɓe ɗoo, yawgol mooɗon Chine soodoya marchandise, yo taw hannde kadi on waɗantaake visa. Ko Chinois ɓe arata Conakry ɗon, ɓe uddita ɗon agence ji. Tawa si ɗon faalaa paɗe, ɗe wownoɗon yaade commandoyoɗon onon tigi yahon yiidon e Guinéen ɓe wonɓe Chine ton. Ɓe ɗowta on yahon commandoyoɗon paɗe, maa téléphone ji, maa torso ji, maa pull ji. Tawa hannde kadi ko Conakry ɗon Chinois ɓe jooɗii. Aron yiidon e maɓɓe ɗon. Lançon commande mooɗon on, on heɓataa visa goy, on yaltataa, parce que hannde kadi aray ɗum ɗon ko interdit. Wonon ɗon habboɗon haa tuma commande mooɗon on ari, yoɓon ɗon mbuuɗi ɗin, kamɓe ɓe décida ko juuɗe hombo ɓe ƴettoyta marchandise on ɓe atta. Annen mo, so ndaari classement yaltuɗo on ɗo, wondema Guinée woni deuxième producteur mondial de bauxite. Na ɗum woni réalité on. Na wondema en ƴetti place Chine on, mo tawno ko Chine wonno ɗon. Ko Chine hannde kadi annexi la Guinée, hannde kadi la Guinée ko Chine jeyi e Russie. Kono ko Chinois ɓen économie maɓɓe on, parce que ɓe faala dartaade États-Unis, ko ɗon non woni très important gere meɗen on. Parce que ɗon sikka miɗo wowlude ɗo ni, ko min tun woni e wowlude. Ma mi wowlay tun woni. Ɓaawo meɗen, on n'est pas seul. Bon, jentite o partie ɗo moƴƴa, fii Alla wattani la moƴƴa. Mi wowa landaade on partage vidéo. O ɗo mi landoto on partage mo moƴƴa. Identifie on moƴƴa yimɓe e makko. Jentitoro ɗon mo kadi hakkil. Taw jentitoro lan ɓernde. Jentitere mo hakkil. Mi torike non Alla, kala ko mi woni e yewtude ɗo kon, yo Alla hawrindinan e sawaaba e muɗum. Mi anndina on non, naa mi piyoowo ceede, naa mi toɓɓoowo ramli, naa mi annduɗo kadi ko woni arde kon. Kono yer ko mi faami woo, min e groupe an on meɗen yewtude on. Ɓerɗe mooɗon buy haray no ton hino laƴiti. Haray no waɗani e ɗiɗi ko wonɗen e gerde kon. Ɓe sikka ko yewtugol tun. Ɓe sikka gere on alaa e waɗude. Buy e muɗum haray no sikki ɗum. Mi faala yon jentito moƴƴa fii Alla. Surtout o partie ɗo. Partage o moƴƴa kadi vidéo. Jentite moƴƴa o partie ɗo, s'il vous plaît. Ko le 29 novembre nde yewtere ɗo waɗi. Jentito ɗon ɗon no moƴƴa, s'il vous plaît. Fewndo ɗo non so yii no deƴƴi, annduɓe ɓen kon ɗum wanno crise économique des années 30, ko ɓe inta crise de Wall Street. Ko crise mondiale waɗunooɗo. D'ailleurs, ko on crise mondiale addi deuxième guerre mondiale on. Ko o fokkitunoo ko jeudi noir waɗunooɗo États-Unis, Wall Street. Fii on ɗum yehi haa hewtoyi États-Unis, ko parce que ko non système mondial on waɗira. No wayi wa trewal. Locomotive on, ko innetee locomotive, ka moteur ji ɗi woni ɗon, ko États-Unis. Ko États-Unis woni e pooɗude monde on fof, ko lutti kon fof ɓaawo ko wagon ji. So yii non fewndo ɗo ni, han jooni laamu ngun yananaaka Alpha Condé groupe muɗum on, ko parce que hari Joe Biden e Trump gaynaali jittude gere maɓɓe on. Si ɗum ɗo jettaama jooni, so on nanii Macron en han jooni ko bako fampo woni e waɗude, ko parce que ɗon gaynaaka taw. Si ke ni fewndo ɗo monde on, orientation économique et politique on ko e point mort woni. Ko transition mondiale fewndo ɗo wona. O yii Trump sattinino fii laamu ngun. Kono ka o yeetano ɓay ɓe landike Biden, ɓe inni, "Ah, si o salike iwde ka laamu, ko honno waɗata?" O inni, "Many people gonna die." Buy nana kan haala sikka ko wondema ɓay o salike, awa e waɗayte ko woni ko wowi kon ka meɗen. Si goɗɗo salike iwagol ka laamu, ko yo piiride yimɓe maaya. O watti ɗon, parce que nawnaare nden si kordonaaka, yimɓe maaya. Fewndo ni ndaare nawnaare nden Covid ko woni e warde yimɓe ko. Ka ɓe hulɓinirnoo mo ɗum ɗon, wike non, lundi tawi waɗi déclaration. Ko inni yo transition on fuɗɗo. Transition on fuɗɗike. Ko ɗum ɗon woni ka tongi en. Si naa ɗum hannde ɗo, Alpha haray no yeetanooma 30 on. Mi wowlna on ɗum ɗo non, fii on ɓurtu anndude si mi inni on hinaa enen tun, ko enen jogii fewndo ɗo laamu ngun. Ko yo on faamu anndon, ɓe wonɓe e wallinde juuɗe muɗum sikka lanni Alpha gayni laamaade o jooɗike lanni, ko ɗum Alpha faalaa yo on waɗu ka hakkille mooɗon. Hannde ɗo Assemblée nationale on ko illégitime. D'ailleurs, o yii ɓe fuɗɗike démissionnude nder ton parce que ɓe yii ɓe anndi hannde kadi laamu maɓɓe ngun no tient à rien. Au contraire d'ailleurs, ko sanction ji fokkitani ɓe. O yii scandale ji no waɗde ɗon, alaa anndude ko honno ɗi scandale ji woni e waɗirde. Ɗi ɗi tawata fewndo eno yewta fii ɗi milliards ji ɗi nan ɗon ɗon. Ko ɓuri ɗin. On anndaa kadi ko homɓe woni ɓaawo ɗum, ko honno ɗi woni e yaltirde. Fewndo hannde ɗo ni, mbuuɗi lanni ka État alaa. Ɓe utilisino mbuuɗi, ɓe gollirino ɗi e gere campagne, lanni vidi. Jooni non institution internationale ji ɗin accordata crédit si tawi assemblée hina légitime. Jooni non o scandale ɗo, o ari kadi o hirsii ɓe, o wallini ɓe, ɓe yani. Parce que hannde kadi anndaama mbuuɗi jaga si ɓe jonnaama ko yiɗi détourné. Ɗum no maapini ɓe ni, lutti wo e ɓe ñaamindir hakkundeeji maɓɓe. Ko fewndo non duwaɗen dartaade. Ko fewndo ka tawata ɗo hiɗen yirganeede ɓaawo ngon, yirgen enen kadi reedu ndun. Ɓe portooɓe, ko intérêt ɓe jokki. Enen kadi ko en raisonir no ɓe raisonirta non, jokken intérêt on. Alpha Condé ko citoyen français, produit français. Tawɗo ko français ɓen joƴƴini mo. Si yehii hannde ɗoo haa kamɓe tigi ɓe désavoué mo, seke hannde kadi ɗa anndi ko ko wiyetee cerf-volant, ko ƴettata towna paykoy koy hara henndu no wifude ya wiira. Alpha Condé fewndo no wayi si a kuppi on cerf-volant ɗon no wiirude ka dow, ko non o wayi. Ko Russie, mi répéta, e Chine, e Turquie, e Afrique du Sud woni mo e wallitaade fewndo. Ɓee ɗoo non kamɓe kadi ɓe mari problème ji maɓɓe ɗin. Parce que fewndo ɗoo bloc ji mondi, bloc ji ɗiɗi no woodi, wonɗi e piirude fii intérêt économique. Parce que mi faala yon faamu moƴƴa. Aduna on ka o fewndii ɗoo, ka sutiɗen ɗoo fewndo ɗoo, fii on waawa moƴƴa anndude danger mo wonɗen e muɗum on. La Guinée wonii hannde kadi colonie, en colonisanooma on faamaali. Bon, oo ɗoo vidéo eɗen darnude mo ɗoo, toujours, o tranche ɗoo. Mi waɗa ɗoo précision. No mi wiiri non, o vidéo, ɓay mi gayni waɗde o vidéo. C'était le 29 novembre. Mi heɓuno problème ji par rapport e o vidéo. Problème ji ɗi men géri à l'interne. Si min ni no mi heɓuno problème ji, faamee na problème ji inneteeɗi ko min e la Guinée. Few. Mi faaltaake non yewtude ɗoo wona trop prétentieux, sikko ngawa ma nango maapagol innon, ok, Jakale mo mari problème ji non. Importance e gravité ɗi mi yewti e nder o vidéo, ko haut niveau contactimmi. Haut niveau, si mi ni non haut niveau, o waaway anndoyde yeeso son jentitike ko mi woni e yewtude kon. D'ailleurs, c'est pas important yo mi atelo ɗoo moƴƴa. Mais hiɗon annditi mi innu non, so yii France no waɗde bako fampo, ko parce que transition hino waɗde taw États-Unis. Min ni ñande États-Unis gayni joƴƴinde lanɗo muɗum on woo, o yiyay hannde kadi ko honɗum France yewtata. Toujours dans la même vidéo, mi faala yon heɗito kadi o partie ɗoo. Ko ɗum wona ɗe waɗeede fewndo ko gite meɗen ɗen wona e tufeede yaren. Jooni non ko honɗum woni conséquence on? Wano Boke, sécheresse waɗa, leydi ndin wula, ndiyan ɗuytoo, yimɓe ɓen ñaamindira. Parce que si ndiyan alaa, ngurndan alaa. Maintenant, entre-temps, pullo on taw kanko, ko yo o ware, ko yo o doole, ko yo o raɗe, ko yo o jatte ko o jogii kon. Woni non himo dartaade, woni o alaa dartaade. Et c'est là où c'est important. Parce que ɓe wonɓe e wiide ɗoo, ko si men wowlii ɓe waree maa ɓe tampinee maa ko si mo dartike waree, annde ko programme waɗaaɗo, mi yeetike on. Kono Lagine wonirnoo non ado Samori Touré arde Lagine, e Alpha Yaya Diallo, e Boubacar Biro, ɓee ɗoo naadude Islam, ko on o groupe mo wonɗon e yiide ɗoo woni e fokkiti. Ko raɗagol pullo Fuuta, Fuuta ɓe hetta ton, wonta hannde kadi ɓay ko Jalon, wonta hannde kadi Jalonka Dugu. Maa ɗum Koniya Dugu. So nani ɓe innay le Grand Koniya, faamee moƴƴa. Bon, mi yiltitoo ɗoo kadi mi waɗa précision on tosokun. So yii mi waɗanii non o audio mo mi inni hakkunde pullo e maninka waataa piirude, mi insistita ɗon. Paktiji e moƴƴereeji e lienji wonɗi ɗin hakkunde pullo e maninka, gere gasataa hakkunde ɓee ɗiɗo. Buy non sikkay ko hypocrisie mi woni e waɗde, maa ɗum mi niyay woni, mi udday woni gite an ɗen e goonga on. Jentoree lan hakkil, taw on jentoran ɓernde. Jentoree lan faamu, taw on jentoran faale. Faamu moƴƴa o partie. Précision on kadi, elle est très importante. Min ni non kadi ñande goo ɗoo, si wi'aama tigi Koniyaka ɓen no boni, e nder ko ɓe boni ko moƴƴuɓe haray no e maɓɓe. Wi'aa kañun kadi riiwaa wondema awa si min pullo on miɗo yewtude ɗoo, min pullo on mi bonaa maa mi alaa bonɓe e nder fulɓe ɓen. Leƴƴi ɗin fow no mari moƴƴuɓe, leƴƴi ɗin fow no mari bonɓe. Mais fii honɗun mi woni e tintingorde hakkunde pullo e maninka on? Ko parce que Lagine fow no duwaa wonde neene gooto, baaba gooto. Mais ɓee ɗoo ɗiɗo ɓay hiɓe waddeede, alors que naa duwanooɓe waddeede, mi waɗa o précision ɗoo si continue. Ko eɓɓunooɓe goɗɗun Libéria ɓe ronki réussisude ɗon fewndo tan Samuel Doe, ɓe faalaa waɗude Lagine parce que ko ɗon ɓe yehi ɓe réussisi. Damaro ɗon sikka ko honɗun waɗira président assemblée. Ko honɗun waɗiri fewndo ɓe innde yo assemblée on itte. Ɓe fuɗɗike hakkundeeji maɓɓe ton faamude janfa wonka kan hakkunde maɓɓe. Ɓe hoolondiraani ni. Groupe ji ɗi nder ton, message ji amen ɗin e infiltration ji ɗin fuɗɗike ɓe findinde. So yii ɗi fuite ji waɗi mbuuɗi, kaari ñaami ɗum ɗo, kaari waɗi ɗum ɗo, ton sikku ko meere. Na mantagol. Kono meɗen ɓaawo muɗum. Si mi wi- Bon, on nani o parti ɗo, infiltration o andi. So ndaari nelaaɓe ɓen, imminteeɓe ɓen fof e yimɓe ɓen. Si ɓe immindinaama, Allah jonnay ɓe pouvoir mo tawata ko on époque maɓɓe ɗon, yimɓe ɓen fewndo on tuma ko ɗum marno. Piiɗen misal, Annabi Muusa ɓay imminaama, ko e lanɗo tawnooɗo ko wonnooɗo e gollidude e mbileeɓe. O immindinaa e ko tawata hino nandi e mbilewu, kono ko tawata hinaa mbilewu few. Annabi Iisaa fewndo nelaa ko fewndo tawnoo nawnaaje no woodi. Yimɓe tawi no maayirde nii, wabaaji no naati. Kanko tawi ko woni pouvoir makko on ko ndikkingol nawnuɓe, immintina hay mayɓe. Ainsi de suite, nelaaɗo ɓay imminaama, nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe immina e yimɓe tawɓe ko anndiranooɓe wawgol yewtere. Tawɓe hiɓe waawi poésie moƴƴa, hiɓe anndi histoire. Kanko no nelaaɗo tawi o jannga, kono tawi o yewtay ɓe fiiji feƴƴunooɗi ɗi tawata o njanɗidaali e maɓɓe, mawɓe makko tawa ko ɓe yeetii mo. Kono mi woni e waɗirde o précision ɗo, ko yon faandu Alpha Condé, force makko na wonde may mo waawi politique. Ko o waawi ko divisugol yimɓe ɓen, o infiltra ɓe. Groupe amen on non, force amen on, ko infiltration e moƴƴintingol hakkunde jamaa on. C'est très important yo jentito o parti ɗo. Yiite ko yiite piiridirte, na ndiyam forcément wonde. Ɓe inni si feetuɓe ɗiɗo feetidii ko eɓe dumbide. Stratégie amen on mo mi faalaa onon kadi on waɗu ko yon anndu Alpha, kono o waddindiriri en wo o heɓiri doole. Fii non yo waddu en ko yo ukku yimɓe hakkundeeji meɗen, o annda ko woni e feƴƴude. Menen kadi non ko men wolni mo e dartorde ko waɗugol yimɓe ka nder groupuuji makko ton, tawa meɗen anndi ko woni e feƴƴude kon fof. Men waawa kadi yaade men waddindira ɓe. On fuɗɗike yiide ɗo jooni, on nani ka nde yewtere ɗo. Men inni stratégie amen on, hakkundeeji maɓɓe on to waddidirgol meɗen fuɗɗike yaltude no. Gasa non ɗum ɗo naha mi commenta parce que on yii vidéoji fewndiiɗi ɗin hannde ɗo. On va continuer. Menen hannde na min tun. Habbe kadi o yiyay ɗo, e balɗe arooje ɗo, ko scoop mi woni on e jonnude ɗo. Révélation ji yaltay ɗo e hoore laamu ngun Alpha Condé tigi. Ɗi tawata ko Europe iwrata. Ko honno o ariri ka laamu. Jaw. Bon. O kadi parti ɗo. O yii vidéo on ko waɗunoo ko le 29 novembre. Lettre Macron on, mo tawata on hinaa lettre de félicitation en réalité, ko lettre de vœu, wi'ugol tun basta, ko le 30 novembre lettre on signa. Hiɗon annditi ɗum ɗon au moins. Hiɗon annditi kañum kadi quelques jours après, lettre windanooɗo, mo tawata en réalité windegol makko on, c'était le 25 novembre, mo Parti socialiste français on windanno Alpha Condé, ɗon anndi o yiwno on kañum kadi. O yiwno on lettre. Ko woni waɗaali wo taw e kon ko mi wiwno on scoop ɗon, ko scandaleji fii mbuuɗi ɗi tawata kañum ɓiɗɗo makko Alpha Condé on, himo impliqué muɗum. Kono porto hawja, taw on hawju. Kono ɗin ɗi mi wiwno on ɗon, min inni no ariri non ka laamu. Kaydiiji yaltay, e kañum kadi lettreji iwrira e Europe, on yiwno ɗum ɗon, mi waɗano commentaire fii muɗum, parce que tawi ko mi wowli kon fop yaltaali to. Yaltano hari. Mais mi yewtuno fii ɗum ɗon. Continue. Golle ɗe ɓiɗɗo makko jogii. Parce que ɗo reeni o ɓiɗɗo makko mo deƴƴi. Ko bonki ndowru o jogii. Fow hino sikka ɗo wonde ma o ɓiɗɗo makko, kanko himo woɗɗiti e baaba makko, ɓe alaa waɗde ɗum. Alpha Condé ko milliardaire fewndo ɗo en dollar. Kaasori ka wowlaaka. Baydi, Kiridi, Damaro. Ɓee ɗoo fow non, ko honto woni ka foti ɗon e histoire on? Jawle maɓɓe ɗen ko extérieur ɓe waɗi ɗe. Jawle meɗen ɗen, jawle mooɗon ɗen on. Parce que si ɓe wujji, honto ɓe marata? Ɓe marata ka ɓe won non, parce que ɓe hoolaaki ɓe, ɓe wondi e muɗum ɓen. Woɓɓe e maɓɓe naɓi jawle muɗum Émirats Arabes Unis. Woɓɓe e maɓɓe naɓiri Turquie. Woɓɓe e maɓɓe naɓiri Chine. Kono gooto e maɓɓe yahaali Russie. Fii honɗun e hakkulleeji mooɗon? Preuveji bus meɗen jogii. Nde ñande so ndaari ɗo publication, minin si ɓe yeddi, min yaltinay kadi preuveji. On fuɗɗike yiide presse on fewndo ɗo ko woni e yaltinde kon. Donc, taw sikku ko min tun woni e wowlude, min tun woni ɗun ɗo. Ko min woni e yaltude yewta. Kono ko organisation no anndirɗon non, kamɓe kadi ɓe organise, ko non woniri kadi menen kadi men organise. Kono o gere meɗen o gasata ko menen tun. Ko ma onon population on faamon, particulièrement onon fulɓe ɓen anndon. O division mo wonɗen e waɗde ɗo. An ɗa mari goonga, an a alaa goonga, an ko a pita, an ko a laɓe, an ko a kankalaɓe, an ko a booje, an ko a pullo, an ko a maccuɗo, an ko a sunna, an ko a shiya, an ko a njula, an ko a sofer. Ɗiye kereeje ɗo en ittay ɗe. Annden, ka wonɗen e piirude ɗon, goɗɗo ino habbii haa o yi'a piwɗo on. So anndii piwɗo on, o ara o piya non on ɗon kadi. Alors que non, si en accitii gere on, en yiltitanto on habbiiɗo en piiru ɗon. Piyen mo, waawen non anndude problème men on jakka ko kanko. Na enen ɗiɗo ɗum. Hannde ɗo ko honɗum haanuɗen waɗugol? Faamon ɗo no moƴƴa yewtere nden. Économie mo jogiɗen on ko force. Nombre mo jogiɗen population meɗen on ko force. Intelligence meɗen on, si mi non intelligence, ka taskagol faama, ko force. Jogagol hunduko kon ko atu, ɗum ɗo na force. Nantondiral ngal woni force ultime on. Si en nantondirii hannde ɗo, en woni e woota. Soferjo darni otowal muɗum. O wakkilo heege ngen. Njulaajo on uddi magasin muɗum on. O wakkilo tampere nden. Fii kala non jooni ɓay ɓe anndi ɗum ɗo, ɓe waɗi commande. Parce que ka ɓe hulɓinno njulaa ɓen mi yiltitoo ɗon, waɗi si ɓe udditi, ɓe yeeti ɓe baayji ɗi waɗɗon ɗin men jattay ɗi. O wargi man ka ɓe yalti magasin ji amen no fermi no ton ko bonata, ko fenaande. Ɓe hulɓina, ɓe yeeta, ko mi waɗi ɗo kon Alhaji Sallu, a ko ɗum mi waɗata luttuɓe fof. Pulani nana ɓe na ɓujiri aaden metta heɓude. Henndu wootiri ɓuja luttuɗi fof ɓujete. Mi anndaa non si ɗon anndi ko ɗum woni ɓujugol. C'est-à-dire, ka terme marɗo respect, ka gerto hirsete, gelle ƴoƴata. Enen non pullo eɗen waɗi koye gellal haa gertooje non no sorteede e meɗen enen gelle ɗen hirse, wiyee ko gertogal ni, alors que ko gellal. Ka ngal ɗon non hirsa, gelle luttuɗe ɗen fof wula ɗon. Ko ɓe woni e waɗde ɗo kon ko eɓɓaa ɗum. Parce que mi yeetike on ka hakkil ɓe woni en e henndaade. Ɓe waɗa ka hakkille men déjà taw, naaya hoolo gooto. Hula, système C ko wonno, les murs ont des oreilles. Ɓe waɗa ɗon kadi, janfo an, ko si a janfike oɗa an daɗa. Ko min habbii ko ya janfo kaari, si a janfike an men dande. Alors que non ko on wonaa ɗo wiyeede yo janfe ɗon, ko on hula. Ko fii non ya wallito on ɗon waree hannde kadi heddoɗaa an non. Bon, o parti ɗo, mi waɗana mo dédicace spéciale. Mouctar Diallo. Même si Alpha Condé n'a pas dit son dernier mot. O gaynaali taw ko woni ko fof. Mi haaɗa ɗo non, mi commentata fii muɗum few. Ko waɗi Mouctar kon en haldita en yewtu fii muɗum. Fanken ɗon bete, tawi wowlu fii muɗum, acciten ɓe ana e tagi. Mais o dédicace o parti ɗo, ko dédicace makko kanko. O yi'ay non yeeso fii honɗum minniri ɗum. Jooni moom mi faala en heɗito o ɗo kadi fayin. Ton hawjude hannde fii Allah heɗite Donc, mo. Si en yaltaali économie on tournata, ko enen woni hannde njula, ko enen wona njuloreede en fait. Ko enen woni e waɗde économie on tourna. Sa nanii Lagine hannde ɗo hino tournude, ina min jiɗi. Min jiɗi ko mbuuɗi ɗi ɓe woni e senndude hakkundeeji maɓɓe. Caisse ji ɗin ko vide. Ça veut dire quoi hannde ɗo? Fii kala miɗo anndi ɓe waɗi commande, ɓay ɓe anndi maaro kon ko ɗo faalɗen ɗum, ɓe waɗi commande maaro ni yo ar. Fii yo jamaa on heɓu ko ñaama. Ko ɗum waɗi sen dartanooki ɗa, sen darnaano ɗa cippiro ngo, haray no en gayniino ɓe. Kono c'est toujours possible. Parce que importation ko enen woni importude. Taxe ko enen woni e yoɓude. Hay otooje maɓɓe ɗen, teniiji maɓɓe ɗin ko enen woni e waɗude. Si en heƴii jooni ka cuuɗi, faamon ɗo no moƴƴa, heƴen ka cuuɗi. Hara en yaltaali. Darnen économie on. Otooje ɗen no mi wiiri on non ɗe darne. C'est la meilleure stratégie fewndo ɗo. Sattay non ngoy, miɗo anndi yimɓe buy yiɗataa nande ɗum, parce que ɓe inna menen ko tuma men yalti wo men ñaama. Mi wowlnii non ɗon. Min e onon julaaɓe marɓe feere ɓen, moƴƴee e ɗimmooɓe mooɗon ɓen. Anndi ton ko ko jogiɗon ɗo fof ko perdojum ni. Honno perdirta? Ɓe bonnay fii mooɗon, ɓe bonna doole mooɗon ɗen ka jawle. Ɓe ara ɓe sunna butikji. Onon heddiiɓe ɓen hiɗon komandude ɗo, sikkon ko ɗum wonɗon tournirde, ko on aratee ɓe yaltinee ɗi butikji mooɗon. Ɗi jattee. Chinois naadee ɓe yeeya. Hannde kadi, ko circuit fermé ɓe woni e waɗde. Chine ɓay tun ɓe alaa richesse ji ɗin moƴƴa. Hiɓe ɗuuɗiraa yimɓe. Ɓe ara ɓe ƴetta ko jogiɗen kon bauxite meɗen on. Ɓe yaha ɓe moƴƴinoya téléphone ɗi, ɓe moƴƴinoya otooje, ɓe moƴƴina ko ɓe moƴƴinta o, ɓe arta kadi ɓe yeeyitay. C'est-à-dire enen wonen système mo tawata ko en maccintinaaɓe, Lagine wona hannde kadi annexe Chine mo tawata ko ɗon ɓe arata ɓe ƴooga ko ɓe faalaa kon, ɓe yaha ɓe waɗoya, ɓe adda kadi ɓe imposa en sooden. Ɓe wonɓe yaade ɗo Europe importa otooje, ko yo on anndu hannde kadi ko ɗe sortie d'usine je maɓɓe, 12 roues je maɓɓe, otooje maɓɓe chinois ko ɗen addete ɗe yeeyen. Ɓe bloka, ɓe inna hannde kadi otowal ngal duuɓi 5 naatata. Ɓe bloka ɗum ɗon. Hannde kadi hara onon wonɓe yaade ɗo sooda otooje on naatata. Kamɓe non, militanɓe maɓɓe ɓen yahoyay soodoya pièce rechange. Ɓe adda ɓe inna ko casse, ko fii rechange. Kamɓe ɓe yeeya. Onon non ɓe njulaaɓe tawɓe hannde ɗo ɗo waɗde pression. E ɓe ɓe ñawlin ɗon otooje, wi'on oto min, oto an on min darotaako on, yoɓay lan ɗi yoɓoton lan ɗin par mois. Njulayaagal mooɗon ngal accitay woni. Ko Chinois ɓen addoyta camionje ɗi ɓe moƴƴini kamɓe, ɗi ɓe muuli, benje, e ko annduɗon fof. Koy ko wonɗo yiide ɗo Peugeot e hannde kadi ɗum accay. Peugeot, Renault e ɗum a accay. Deƴƴa few. Ko ɗum ɗon woni programme waɗaa ɗon. Hannde kadi ko yiyata ko Zil, ko Maz, ko Gaz, ko ɗin ɗumaaji, ko ɗin marqueji yiyata. Hay téléphone aroyay ɗo tawa sa importi Apple Guinée, ma Samsung, ko crime no anndirnoɗaa non, hay si innaama goɗɗo o importi sukkar selluwi ko nanngetenooɗo Lagine. Wonay hannde kadi, mi anndaa ko honno mi waawirta on expliquande moƴƴa fii on faamu gravité e danger mo wonɗen on e mum fewndo ɗo si on finaali, findinon hakkille mooɗon ɗen. Bon, partie ji ɗiɗi no important e o vidéo ɗo. Hiɗon anndi importation otooje ɗen ɗon, o yii déclaration, décision mo ɓe waɗi on au mois de décembre. Anndi ton non o vidéo ɗo, c'était le 29 décembre, 29 novembre 2020. Donc avant yo décision maɓɓe on yaltu. Kono mi woni on e yaltinande ɗum ɗo, si on sikki haray ko jooɗagol ɗo tun, parce que Toola hino faalaa ko yewtida e mum, himo wulɗa. Mi woni arde mi jooɗo mi yewta ɗo, haray on faamaali han jooni. So on sikki ko mi woni e wowlude kon ko vueji tun mi woni e ɗaɓɓude, haray han jooni on faamaali. Donc wattane yila moƴƴa ko wona yewteede kon. Ɓe wonɓe e wiide kadi wondema ko tuma waɗi men yaltoya men wi'a ko ɗum ɗo, c'est un mauvais procès wonɗo men e waɗude. Parce que ko woni e waɗde kon meɗen wowlude. Mais menen ko ko men waawi kon men woni e waɗde. Onon kadi ko duwaɗon waɗde kon, on alaa e waɗude, malheureusement. Jooni non si yanoyi nangol non e wi'ugol, "A, menen men anndaano." Maa ɗum a yeete men, so yeetike men, men ƴettay action. Ɗii ɗoo fof ɗi wowlano. Jooni non o yii ka sutiɗen ɗo. O yii ko men wowlunoo kon fof. Men wowluno fii Lagine, fii Fuuta on. Ko waɗoyta nder ton kon. Men wowli fii coupeur de route on. Men wowli fii jaɓugol magasinji ɗin. Fii sunnugol terenji. Ɗiɗo piiji fof men wowluno fii muɗum. Haa jooni, tellement ko mi woni e wowlude ko woni goonga, jooni kadi ko haala goo kadi yaltina e hoore amen. Men commentataa kan ɗon ɗo taw. Hannde, men commentataa ka. Kono désormais iwi ɗo naɓi yeeso on kadi. Kan ɗon kadi en yewto e fii makka. Hannde ɗo, ko fii wota en ɗuɗɗin yewtere nden. Jooni non ko honɗum ɗiɗo fof men waɗiri heɗitoɗen ɗi? Ko fii honɗum waɗi si ɗiɗo fof yiltitoɗen e majji? Ko fii nde yewtere ɗo. Des Affaires étrangères. Monsieur le ministre, depuis 2 ans, un pays, la Guinée, est pris en otage par la volonté de son président de s'offrir un troisième mandat. En 2020, Partagez moƴƴa fii Allah. 250 personnes ont trouvé la mort dans des violences politiques. Des centaines ont été raflées et placées en détention. Pendant ce temps, quelques rapaces gagent les richesses du pays, gagent les richesses du pays, principalement la bauxite, exploitée comme jamais, sans bénéfice pour la population, bien au contraire. Très réservée sur le processus électoral, la CEDEAO et l'Union africaine ont pesé au printemps pour un report des élections législatives et du référendum constitutionnel. Elles ont rappelé à l'apaisement et au dialogue. La trajectoire du locataire de Sékou Touréya, M. Alpha Condé, n'a pourtant pas varié. Le 18 octobre se sont tenues les élections présidentielles. Des centaines de personnes, dont les responsables de l'opposition Chérif Bah et Ousmane Gaoual Diallo, qui ont documenté des fraudes avérées lors du scrutin, sont aujourd'hui incarcérés. Ces derniers ont mis plus d'un mois pour avoir accès à un juge. Leurs avocats français n'ont pas accès à eux en prison. Entre répression et prédation, les jeunes de Guinée ne voient pas d'avenir pour eux dans leur pays. La Guinée était récemment le quatrième pays d'origine des demandeurs d'asile en France et le premier pays d'origine des enfants étrangers non accompagnés. En outre, depuis le début et la fin du second mandat d'Alpha Condé, les départs ont augmenté de plus de 300%. La situation actuelle pourrait s'avérer désastreuse compte tenu de la résolution de la jeunesse à quitter ce cauchemar. Nous avons noté, dans l'interview donnée par le président de la République Emmanuel Macron à Jeune Afrique, la dureté de ses propos sur la Guinée. Nous avons noté la différence de ton du président entre la lettre de félicitations adressée à Alassane Ouattara et celle à Alpha Condé, qui se contente de prendre acte d'une situation de fait. Mais ces prises de position s'accompagnent-elles d'actes ? Monsieur le ministre, il y a urgent à inciter à la mise en place d'un réel dialogue politique dans le pays. Faute de dialogue, compte tenu de la situation, quelles sanctions pourraient être envisagées à l'encontre des responsables de la répression, de l'exacerbation des violences communautaires, des prédations qui conduisent certains à vouloir quitter leur lieu de vie devenu invivable aujourd'hui ? Bon. Ɗo yo ministre o répondude e o allocution mo o waɗi ɗo. Toɓɓe ɗiɗi mi faala en jento ɗo ma toɓɓe tati. Jentite ton on mo yewtiri on. Ça, c'est un sénateur, eh? Ton mo yewti on. Non seulement ɗon annditi mi wi'i non ko habbano hari ko haa États-Unis gayna jittude ko ɓe mari kon. Min expliquani on wondema Amérique woni locomotive mondiale on. Amérique ɓay deuxième guerre mondiale o lanni ɓe ñawluno pays ji mbuuɗi. Fii reconstruisugol mo kala leydi muɗum ndin. Parce que ko Amérique jaasuno heɓude perte ji. Ɗin prêt ji han jooni ɗi gaynaaka, hay si ɗi gaynaama, reconnaissance ji no woodi hakkunde pays ji ɗin. Mais comme toujours, aduna on, bloc ji haray no woodi. Ko ɓe innata géopolitique ou géostratégie. Si tawino non en deuxième guerre mondiale hari ko bloc Hitler on, tawno ɓen c'était les fascistes, les nazis, les nazis plutôt, contre les blocs, tawno ɓen hari ko dartagol ɓe. Cette fois-ci ko bloc ji ɗiɗi formi, tawɗi en réalité ko ɗi tati. Bloc Union européenne, États-Unis, tawno ɗon hari ko ɓe affaibli sabu Trump, e bloc Russie, Chine e nouvelle puissance émergente ji ɗi. Ƴettite no moƴƴa o parti ɗo, fii on waawa faamude moƴƴa. France, ko kamɓe mari allié e locomotive on. Mais locomotive on, républicain ɓe ɓen ka ɓe ari ka laamu, kamɓe ɓe haajaaka ko woni e feƴƴude kon ka aduna. No waɗa wo yo waɗe. Surtout Trump en particulier. Donc, hari ɗum ɗon hino faiblisini France e Européen ɓe ɓen. Ɓe waawataa engageade e guerre mo ɓe reeni ko kamɓe e Russie woni e gerdude. Ça, c'est un. Deuxièmement, Trump no anndi ko Russie ɓe walli mo o ari ka laamu. Himo anndi ɗum, hay si mo yeddude. Himo anndi kanko e Chinois ɓen, hay si ɓe yaltintinde e kene mo maridi e maɓɓe hawre. Mo anndi réalité on, ko o waawi ko ko innata bareeru no ŋuurude, kono ndu ŋattataa on. Parce que mo anndi Chine e Russie no goldude, donc o waawantaa ɓe. Jooni non o administration keso arɗo ɗo, ɗum ɗon yehi. Hannde kadi, si guerre waɗay, o yaltitay e kene. Pour preuve ko mi woni on e yeetaade ɗo kon, le 29 janvier ɗo, entretien waɗi, si ɗon faalaa non, on yahay ka page France. Ka ɓe woni e waɗde ɗon fii diplomatie on, o yi'ay déclaration on no nder ton ko yewtaa kon. Ministre français on des armées yewtidi e ministre américain jo on. Mi yewtata on fii wota audio, vidéo on juutu ɗo, ko ɓe waddi kon. Annduɓe non langage politique on, ino anndi ko honɗum woni kon ko ɓe yewti ɗon. Miɗo invite on yo yaw janngo nder ton. Yewtere nde ɓe waɗi nden e lienji ɗi ɓe yi'i ɗin, ɓe anndi ko maa ɓe gollida e majji. Jentite non tigi oo ɗoo nanoyon kañum kadi ko honɗum o yewtoyta par rapport e ɗum ɗon. Pour vous répondre, la parole est au ministre de l'Europe et des Affaires étrangères, Monsieur Le Drian. Monsieur le sénateur Jean-Yves Leconte, le 7 novembre dernier, Ok, mi heɓi ɗo quelques soucis techniques par rapport à ça, mais on va continuer avec l'autre vidéo. Et nous sommes en direct avec le journaliste Antoine Glaser. Bonsoir Antoine Glaser. On a le sentiment que ce genre de condamnation n'est plus vraiment une surprise, hein, dans la Guinée d'Alpha Condé. Non, et surtout, on voit bien finalement que c'est vraiment ce mouvement-là, ce Front National pour la défense de la Constitution, C'est vraiment ce mouvement qui avait vraiment mobilisé la société civile contre le troisième mandat du président Alpha Condé. Et donc, on voit qu'il y a une répression très forte qui s'exerce contre ce front, mais c'est pas vraiment une surprise. En tout cas, suite à ces arrestations, condamnations, la mort en détention de deux personnes, les États-Unis, l'Union européenne et la France ont réagi. Je vous propose d'écouter Jean-Yves Le Drian et on revient vers vous. Nous condamnons la poursuite des détentions hors procédure judiciaire d'opposants, en particulier l'opposant Monsieur Diallo, que vous connaissez, et pour lequel j'ai décidé d'apporter la protection consulaire, parce que ce personnage, qui est membre de l'opposition, a été incarcéré et est en train d'être auditionné par la justice avec, pendant ce temps, de graves soucis de santé. Il est de la responsabilité donc du président Condé de réunir et de prendre les initiatives nécessaires. Avec l'Union européenne, nous avons demandé aux autorités de Guinée de faire toute la lumière sur les événements qui se déroulent en ce moment, avec éventuellement des mesures à prendre si cette lumière n'est pas faite. Parallèlement à cela, nous voulons néanmoins, et vous le savez, poursuivre notre aide auprès de la population guinéenne pour qu'elle ne soit pas deux fois victime de ces comportements. Bon, on anndi nane min ni on, il faut retenir e intervention taw sénateur on piiji tati. Ton mo inni on o wi rapace. Il a employé le terme de rapace. Rapace, non, sa wi jigaaje. Jigaaje wonɗe arde ñaama économie meɗen on. Hiɗon anndi non ko honɓe woni ɗen jigaaje. Ɗin caapaali ɗon. Ko on terme, jentitoɗon ton on, mo woni e yewde on anndi ton non, hari na on ton. Jentitoɗon ɗon kadi o inni, quelle sanction pour la Guinée? E maanaa ko honɗum awa waɗeten la Guinée? Anndi ton non hari aranun, ko wiyetee bon ko état souverain. O kadi ɗo ko ɓay vidéo on fof jaɓaali zuugol, j'ai quelques soucis techniques. Ministre on o yewtay ka yewtere makko, o expliquay pointji bus. Ko honɗi woni ɓurɗi lan markude e yewtere makko nden? Ko ko tawata kon o wowli fii o députéjo on, Ousmane Gawal. E o protection mo ɓe waɗi. Anndi ton non, mi yewti non ɗo e saa'i, min ni wonɓe e mayde ɓen ka kaso, wotay nangu concentragol e maɓɓe. Mi yeeti ɓeynguure kadi sokaaɓe ɓen, min ni hino waywa jeu mo tawata si ɗon anndi ka dame ɓe innay qui perd gagne. Mi jonni on on exemple, mi inni ko ɓurɗo marde perte o wo ko on gagnotoo. Mi inni non enen opposition perte meɗen on ko ɗum ko en wakkilo fermugol boutiqueji ɗin. Wakkilo ɗe résistugol ngol. Ɓe ɓeynguureeji muɗum woni ka kaso, ɓe wakkilo ŋaññagol ngol. Ɓe annda hoyata. Kono naa yo ɓe nanngu waɗugol pression on e Alhaji Sellu fii yo kaso ɓe yaltini. Min ni ko yen habbo tun, c'est une question de temps. Miɗo anndi hari on tuma, meɗen anndi quelles sont les informations ɗi mi wonno e henndaade ɗin. Jooni non o yii ɗo ɓe yewti fii Monsieur Diallo. Monsieur Diallo ko Ousmane Gawal ɓe woni e wolde. Si je ne m'abuse, Ousmane Gawal ko citoyen français jo kadi, en plus d'être un citoyen guinéen. Mais ɓe wata yewtude ɗum ɗo ka nder Sénat ɗo. Ko inni tun déjà hay ka yewtere makko, so on jentitike o wowla hay nokku o freina. Parce que ko faalno wowlde kon o tawi o wata wowlde. Parce que ça peut porter préjudice. Wi'ugol, c'est lui que vous connaissez, o faalano lannditaade ɗo, wi'ugol kadi qui est également un citoyen français. De même que Alpha Condé ko citoyen français. Donc ɗo, yaltooɓe souverainiste ɓe wi'ugol la France, nous sommes dans un état souverain, la France ko ni e ni. Exactement ko ɗon ɓe duwa yawde. Ko on faute ɗon duwaɗen ɓe waɗude ɓe cometa. Ɗen anndi mi jonni non exemple, mi inni ballon on, wonde ka temps réglementaire ji ka lannata ɗon, ka tawata fow ronki, faute ji ɓuri welde waɗude. Mi jonni on exemple, Zidane, ko Materazzi gernoo mo kon haa o booti mo, o heɓi carton rouge o yaltina. Min ni ko ma geren France, ko ma geren Alpha Condé e groupe muɗum on ɓe comita erreur. O yiyay non ɓe yaltoya ɗo, si ɓe suusi reedu. Miɗo anndi non ɓe suusata. Hiɓe anndi fewndo difficulté ji ɗi ɓe mari ɗin. Ɓe fuɗɗoyto yaltoyde ɗo yenna. Yenna France. Alors que non France ko ɗum habbii ɓe. Ko ɓe yaltu ɓe yenna ɓe, fii yo escalade on non o juutu. Tawa ɗo ko ɓe inni qu'ils vont protéger la population guinéenne, fii wota ɓe wonu doublement victime. Jentitee ɗon moƴƴa nde yewtere. Fii wota ɓe wonu doublement victime. Faame moƴƴa langage diplomatique on e yewtere nden. Jooni non ɗo yo en E nder ko wonɗen ɓenndinde ɗon hakkil, jentitoɗen ɗoo non journaliste jo invitanooɗo e oo ɗoo émission, jouoowo journal TV5 France 20, TV5 Direct. Ko Antoine Glaser o wiyetee. Antoine Glaser non, ɓe anndaa mo. Antoine Glaser, non seulement pendant 26 ans o woni rédacteur en chef, d'ailleurs ko kanko woni fondateur, et en même temps rédacteur en chef o journal inneteeɗo La Lettre du Monde. Annduɗo non Lettre du Monde, hino anndi ko honɗum woni ko mi woni e yewtude ɗoo kon. En même temps kadi, La Lettre confidentielle e journaux ji pendant 26 ans. E spécialité makko on, Antoine Glaser, ko Afrique. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ko annduɗo Afrique moƴƴa woni e yewtude. Jentee non ko yewti ɗoo kon. Antoine Glaser, est-ce que cette sortie du ministre français des Affaires étrangères est légitime ? Ah, c'est-à-dire, on voit bien que les relations franco-guinéennes sont vraiment à l'étiage, sont extrêmement mauvaises. On a vu que Emmanuel Macron a mis plus d'un mois et demi pour reconnaître le troisième mandat d'Alpha Condé, alors qu'il avait mis 8 jours pour finalement reconnaître celui d'Alassane Ouattara en Côte d'Ivoire. Et on voit bien que finalement Alpha Condé utilise finalement ce genre de ressentiment avec la France et des problèmes avec la France pour se reconstruire une image comme du temps de Sékou Touré qui avait dit non à la France. Donc on voit que cette espèce de jeu, on voit qu'on a rarement vu finalement un ministre français des Affaires étrangères aussi virulent comme ça contre un régime africain. Et je crois que finalement, Alpha Condé, je dis pas que ça l'arrange, mais je veux dire, les déclarations comme ça d'un ministre français ne fait que le renforcer, puisqu'il faut savoir d'abord que la Guinée n'est pas dans la zone franc. Les intérêts de la France en Guinée ne sont pas du tout les intérêts de la France dans un pays comme la Côte d'Ivoire. Et c'est vrai que Alpha Condé joue vraiment, il veut absolument diversifier tous ses partenariats et il compte sur la Russie, la Chine et surtout aussi la Turquie de Erdogan. Et Bon, jentitee ɗoo oo ɗoo, c'est le spécialiste de la France-Afrique, Antoine Glaser oo ɗoo. Jentitee ko yewti ɗoo kon. Un, o inni Alpha Condé, déjà taw o mentionni relation ji ɗin entre la Guinée et France haa on to ɗi boni. O explique non, o inni Alpha Condé utilisay ɗum ɗoo fii faamingol awa kanko, c'est un héros. Mi anndintinay ɗoo non goɗɗo wi'uno France, o inni la Guinée hinaa arrondissement France. Mi yettaa kon honto o woni fewndo ɗoo e ko honɗum waɗunoo mo après. Ko mi faala on tun anndintinde kadi un certain Sékou Touré wowluno kadi sifa ɗii ɗoo. Hiɗen anndi ɗum ɗon honto leydi men ɗi yawno. Hiɗen anndi kañum kadi o yewtii ɗoo o inni wondema intérêt ji France ɗin, la Guinée waawa ɗii ɗi ɓe mari wani Côte d'Ivoire. Mi yiltitanoo en ɗoo non e yewtere nde mi yewtunoo en kañum kadi jonte feƴƴunooɗe ɗen ɗoo. Ka mi yeetii on rencontre on kañum Cellou Dalein e diplomate ɓe ɓen. Men naatanaali on e détail ji, men inni ɓe ke won, men inni on ko conditionnel men woni on e yewde. O vidéo ɗoo wattane yila e makko moƴƴa fii Alla. Jentitee mo moƴƴa, yewton kadi ɗimmooɓe mooɗon ɓen ko wona yewteede e makko kon. Parce que tout se joue ici. Tout se joue ici. Et c'est vous les acteurs. Si min ni non, c'est vous les acteurs. Ko onon wonɓe e ndaarude lan ɓen ɗoo, woni kaka direct ɗoo, woni si tawi vidéo on feƴƴoyi, kon ko senditanɗo yimɓe ɓen. Mo kala nana ɗum ɗon, annda faama. Annda mo no yirganeede ɓaawo ngun, yo yirgu reedu ndun. Donc, no mi wiiri non, ɗon anndi mi yeetino, mi inni couloir de dialogue ko yo uddite, ko ɗum yewtano. Mi inni on non kañum kadi wondema on couloir de dialogue ɗon wi'a kadi assemblée on ko yo waɗe dissolution. Jooni non ko hombo jonnuno Alpha Condé idée fii wota sanction on tiiɗo e makko? Ko Alassane Ouattara. Ko Alassane Ouattara noddi mo, inni mo, "Tu es dans une grosse merde." J'emploie le terme qu'il serait dans une grosse merde. Si o wattanaali la, il risque gros. Ɓay on yewtii mo ɗum, les lignes ont bougé un peu. Men yewti on kadi haa e nokku men freeni, men inni, Foniké Menguè hari sentence no duwanoo yaltude. Sentence makko on repousse a yeeso, men commentaali ɗum ɗon moƴƴa. Piiji ɗin kala e saa'i muɗum on aray. En yewtiray doy doy, en wippitata. Jooni non ko honɗum woni important ɗoo ko haanuɗon faamude? O inni o waɗi dialogue permanent pour la forme. Pression fuɗɗii ɗon hoore makko. On yii kañum kadi division wi wongingi hakkunde maɓɓe fewndo ɗo. Faamee no moƴƴa. On jentike kadi oo ɗoo ko yewti, continue yewtere makko nden. O yewti kadi ɗoo fii Russie e Chine e Turquie. Ɗon anndi men wooraali, men tuttaali yewtugol fii ɓee ɗoo. Cette fois-ci non, ɓe wowli ouvertement. Ɓe anndini, jentitee ɗoo moƴƴa. Donc on voit qu'en ce moment, il y a une espèce, c'est très, très, très mauvais finalement pour l'ensemble de l'Afrique de l'Ouest et cette tension également, puisque la plupart des pays occidentaux, ils demandent toujours à la France ce qu'ils pensent pour intervenir dans la région. Et je pense que le ministre Jean-Yves Le Drian pense qu'avec le changement aux États-Unis, que la France va être renforcée par la position de l'administration Biden, il espère, contre la Guinée, en faveur des droits de l'homme. Merci. Bon, on jentitike ɗo dernière partie ko yiwi ko. Un, o inni situation on dans la sous-région, ça veut dire Guinée, Sénégal, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, ainsi de suite. Situation on ɓe inni fewndo ɗo, elle est mauvaise. Fii on ɗum, hiɓe reeni kon ɗum Chinois ɓe ɓen e Russie ɓe ɓe woni e waɗde fii jaɓugol ɓe intérêt ji maɓɓe ɗin. Or men inni non, portoɓe ɓen ko intérêt woni e évoluirde. Tant que ɓe reena intérêt maɓɓe on immoradu, ɓe yollotaako. Si ɓe yii non tun intérêt maɓɓe woni menacé, ɓe wa'ay wa buutoori barminaandi. O lannitori honɗum yewtere makko nden, o inni wo qu'il espère, que la France espère avec le changement de l'administration américaine et l'arrivée de Biden qu'ils vont être justement soutenus. Mi yiltita en ɗo non kañum kadi e nomination waɗɗo on ton. O yii ɗo Mamoudou, mi yewta non ɗum, o faamon non ko mi woni e yewde kon. Hara on faamaali ko faalɗon onon faamde kon. Hara goɗɗo ƴettoyaali ɗo yewtere an nden, o yaltina nde e nder contexte maɓɓe, mayre on. Anndon kadi naa ɗi fow mi waawata on yewtude ɗo. Naa ɗi fow kadi haanaa yewteede. Kono ko tawata ko Mamoudou, on noomaama e on poste mo on noomaa, hiɗon anndi on Millennium Challenge. Ko honɗum ɗum firi? Déjà, ça vous oriente un peu fii yo waaw yiide ko honɗum woni laawol wonangol sinceede ngol. Ka raɓɓinɗingol yewtere nden, fii en waaw faamotirde wonen e ɗerol gootol ngol. C'est maintenant ou jamais. Si min ni non maintenant ou jamais, kala ɓen wannooɓe ka hakkillaaji muɗum sikki laamu ngun Alpha Condé halorii ngu, on falji. Maa ɗum yiltitee e ngol laawol ɗon. Kala ɓen non tawɓe hino waɗi ka ɓernde muɗum wondema cippirol ngol lannaali ko yen wakkilor hetten goonga meɗen on, résultat ji ɗin ko yawɗen votoyɗen fii muɗum kon hetten laaɓa pos. Kala ɓen tawɓe waɗii ɗum ɗon ka hakkilleeji muɗum, mi noddii on yon ɓurtu dartaade. Yon ɓurtu anndude faabo Alla ngon hingo arde. Ngo neeɓay tun kono hingo arde. Ngo arataa non onon kadi on waɗaali ko duwaɗon waɗde kon. Ko honɗum duwaɗon waɗude? Hiɗo reeni fewndo ɗo ni frontière ji ɗin, ligne ji wonɗi e buujude ɗin entre la Guinée e Sarlon. Fewndo ɗo ni Alpha Condé, hino wawi wa tuma goɗɗo liɓa yeeso ɓeyngu muɗum kono haray mo hersi. En alaa komantude ko ɓe woni e waɗde kon nder ton fewndo ɗo ni ni. Sortie ji wonɓe e yalde ke. Mi yewtay on non tun piyon gootun. Hiɗon annditi men yeeti non liste gouvernement on. Hina Alpha Condé woni e waɗude. Ko Kassory woni e waɗude. Jooni non, si tawi hara ko Alpha Condé waɗi o nomination ji ɗo, fii honɗum ko wonɓe ɓen ka camp makko woni e yaltude wi'a ko ɓe frustré? E hakkillaaji mon ɗum, fii honɗum? Kamɓe ɓe yii ɓe anndi, ko mi wi'uno on ɗon, apprenti ɓen anndi chauffeur jo on, contrôle otoal ngal, ngal murti. Mi yiltito e on exemple ɗon. Kamɓe ɓe yii ka fokkitaa ɗon. Ɓe yii ɓe anndi ka ɓe woni e juroyaade ɗon. Ɓe yii kadi ɓe anndi ko Kassory fewndo ɗo. Kassory non ko hombo jonni mo doole ɗen? Ko kañum Riisi ɓen e Chinois ɓen. O anndi hannde kadi Alpha si no faalaa, si o faalaaka, ko kanko Kassory. Du moins ɗo pour les 2 prochaines années. Militant ɓe RPC ɓen non, ɓe yii ɗum ɗon yaltitanii ɓe e kene. Ɓe anndi laaɓanii ɓe pos. Wondema si ɓe immaaki, ɓe gayni perdude parti maɓɓe on. Si ɓe immaaki, ko yahooɓe kaso. Ɓe anndi ɗum ɗon, yaltitanii ɓe. Hannde ɗo ni kam woni e yewtude ɗo no gasa on nani discours mo kañum Malick Sanko waɗi on. Tawnoo ɗon kañum kadi no habbinoo nomegol moƴƴa. On nani yewtere nde o waɗi nde tawata hannde ɗo on yewta fii mayre moƴƴa. Kono meɗen jogii audio on en temps réel ko wonnoo feƴƴude nder ton kon. Tout ko ɓe yewti kon. Yewtere makko nden on nanoyayno nde o yewtiri nde non, No tawirta o holli ɓe moni, kono inni yo jamaa on fanku, wata jamaa on seytin, ɓe wallay toujours Alpha Condé. Ko e kene ɓe woni e wowlude ɗum. Ko woni kon ka nder ɓernde, ko ɓe woni e yewtude kon entre ji maɓɓe, ɓe divisike nder ton. Fewndo ɗoo ni ko clanji, clanji ɓe jooɗori. Clan wonɓe ɓen ɓaawo Kiridi, ɓen hino ton. Clan wonɓe ɓen ɓaawo Baydi, ɓen hino ton. Fii kala non Baydi no anndi nomination o dafeejo ɗoo ko kanko. Clan wonɓe ɓen ɓaawo kañum Malik Sanko ɓen hino ton. Tawti non clanji, clanji ɓe Keruwaane ɓen, ɓe Beyla ɓen, ɓe Kankan ɓen, ɓe ainsi de suite, ɓe Kurusa ɓen. Ɗon anndi non kadi men yewtuno men inni on nanay kañum kadi sanctionji ka waɗi. Men yewtuno ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi o yi'i. Bref, ɓay vidéo on o hendike 1 heure makko on, hiɗen daraade ɗoo hannde. Mi torike Allah yo wonu ballo meɗen. Mi torike on yon darto. Dartagol mooɗon on, wota on piw goɗɗo, wota on yennu goɗɗo, ta on feɗo goɗɗo hayre, ta on ƴettu finkaari fus. Jawle mooɗon ɗen, jogiteeɗe. Ɓe otooje ɓen, hay ɓe inni on hannde ɗoo ni frontière udditaama, ta on accu dey ɗe uddite oɗon ni tun. Parce que onon on gayni perdude ko perdoton kon. Ko Sherif Abdallah Gowa wi kon, jentitee nde yewtere mon ɗon moƴƴa. Anndon fewndo ɗoo, ko kamɓe ɓuri maapaade, ko kamɓe ɓuri faalaade fewndo ɗoo yo frontiereji ɗin uddite. Ko kamɓe ɓuri maapaade. Parce que ko ko mi wi'unoo on kon, si goɗɗo heɓii dogu reedu, o eemike fuytere, o lanndoto jooni conci. Parce que haray o tuuninii ɗi. Ko ɗon fewndaa ɗoo nii. Alpha o gaynaama liɓeede yeeso ɓeynguuli makko ɗin. Mo faaminde non kanko o yanaali. Maa ɗum o waalinkini ka leydi. Ɓay non en faamii ɗum ɗon, yo jamaa on faamu. Magasinji mooɗon ɗin no mi wi'iri non, fermee ɗi, ŋaññee, wakkiloɗon. Soferɓe ɓen, darnee otooji mooɗon ɗin. Mi torike Allah yo wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaaba, yo okkor en polgal, yo okkor en muñal, yo o okkor en yi'ugol ɓee ɓe wonɗen gerdude ɗoo, en waawii ɓe goonga tabitii ka leydi, en hettii goonga meɗen on, Lagine fof wona neene gooto, baaba gooto, mahen leydi ndin no ndi haaniri non, waɗen nunɗal, waɗen ñeeñal, waɗen laamu ngun tawa ko e hoore sariya, jamaa on nantondira. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.